Kebijakan minyak lamak satu haraga Rp14.000 saliternya akan diterapkan pula dalam semingguan ini di pasar tradisional. Sebelumnya, kebijakan minyak lamak satu haraga telah diberlakukan di pasar modern. Menanggapi adanya kebijakan satu haraga tersebut, beberapa pedagang minyak lamak di pasar tradisional pun sangat setuju terkait kebijakan tersebut. Kebijakan minyak lamak satu harga Rp14.000 saliternya akan diterapkan pula dalam semingguan ini di pasar tradisional. Sebelumnya, kebijakan minyak lamak satu harga telah diberlakukan di pasar modern. Menanggapi adanya kebijakan satu harga tersebut, beberapa pedagang minyak lamak di pasar tradisional pun sangat setuju. Anang, salah seorang penjual minyak lamak di Pasar Pekauman, Banjarmasin Selatan, wayah takuni Prima TV baisukan Senin 24 Januari 2022 madahkan, hingga wayah ini harga minyak lamak curah masih di kisaran Rp18.000 salitarnya. Sedangkan minyak lamak kemasan dijual Rp18.000 sampai Rp21.000 salitarnya. Selawas harga minyak lamak naik, penjualannya pun turun drastis. Anang menyatakan sangat setuju adanya kebijakan dari pemerintah mensubsidi minyak lamak dengan keputusan menetapkan harga minyak lamak dengan berbagai jenis merek menjadi satu harga. Namun jika nantinya diterapkan, Anang meminta kepada distributor minyak lamak agar bisa menurunkan harga terlebih dahulu untuk memudahkan dalam menerapkan penjualan minyak lamak satu harga ini. Untuk saat ini kayak apa penjualannya, Mang? Minyak lamak nih, Mang. Kurang, Bang. Kurang lah. Ya, heran ya, aduh, hasil nongkrongnya. 14 aja dah, di mana yang anak tuh lupa dah. Inggih. Berapa minyak lamak nih, Mang? Kalau curah, Mang, berjual seliternya wahini? 18. Dari 16, 17, 18, sampai 20 lebih. Sampai 20 lebih lah. Inggih. Mang, ini kan dari pemerintah handak diberlakukan jua nih 14.000 kah? Satu apa, macam-macam merek jadi 14.000 seliter. Nah, kayak pasar-pasar modern jua. Kena di pasar tradisional handak dikaituakan jua. Pian sebagai pedagang minyak kayak apa, Paman, menanggapinya kayak itu nah? Punya kawan nongkrong, anu aja tuh, akur aja gitu ya kan. Inggih. Mendukung aja lah, Paman lah. Aja. Inggih. Sementara dia mengaku senang akan adanya kebijakan harga minyak lamak menjadi satu harga nang akan diberlakukan pula di pasar tradisional, lantaran beberapa hari ini harga minyak lamak berbagai jenis merek sudah diberlakukan satu harga di pasar modern. Berapa wahini, Bu, masih minyak lamak, Bu, sampai saat ini? Ini kami jual masih 19. Ah, seliter lah, Bu, lah. Ini harganya 18, 2.500 lah, gitu lah. Itu di agennya, Bu, lah? Ini di agennya sudah. Nah, jadi agen tuh kada mau lagi apa, masih menunggu kapan masih ada minyak agennya masih apa, masih larang ini tuh nah. Nggih. Masih larang, jadinya kada kawa lagi, biasanya menurunakan dulu untuk sementara nih. Jadi tetap minyak tuh bertahan kayak gitu. Masih di harga itu, Bu, lah? Masih harga gitu. Cuman kena dari pemerintah handak disubsidi, Bu, 14.000 seliter kah? Nang kayak pasar modern jua. Pian kayak apa sebagai pedagang tradisional? Dukung aja, Bu, lah. Inggih. Kasihan masyarakat kecil, bagi yang masyarakat yang kada mampu kan, merasa yang kepentingan bagi kami lah berjualan nih, yang penting tuh minyak diutamakan. Inggih. Nah, yang paling payu minyak, paling payu. Jadi minyak diutamakannya. Kasihan yang masyarakat kecil-kecil yang kayak, saya tuh kayak gelas punya satu. Inggih. Nah, gelas satu, nah, kawanya minyak. Nah,